Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Rabbana la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Selamu aleykum aziz ve ürmetli cemaatımız. Qıymetli musulmanlar. Biz bir-eki vaazımızdan berli sünnet aqqında siznen laf ete edik ve keçken cumada da aytqanım dayın, sünnetniñ zıttı olğan, yani qarşı manası olğan bid'at sözü aqqında laf etirmiz, degen edik. İşte, bugün sünnetni daa yahşı añlamaq içün sünnet kelimesiniñ zıt manası olğan bid'at sözüni de bir baqıp çıqmaq, onı da añlamağa tırışmaq kerekmiz. Eger de biz böyle farqlı, er taraflama baqsaq, o vaqıt bizim añlayışımız daa obyektiv, daa doğruğa daa yaqın olur, öyle deyik. İşte, sünnetni, Peyğamber Efendimizniñ yolunı añlamaq içün ve, elbette ki, bu berdigimiz bilgiler bizge yaşayışımızda da bir oriyentir olur degen ümittem men, çünki biz neniñ sünnet, neniñ bid'at ya da angi şeyler bid'atqa kirgenini ve sünnetke zıt olğanını añlamamız içün de bütün bularnı bilmek kerekmiz. İşte, bid'at nedir? Arap tilinde Arap tilinde bid'at degen söz bu yañılıq manasına kelmekte. Yañı bir şey, daa evvel meydanğa kelmegen, soñradan peyda olğan bir şey demektir. Bu luğat manası. Bilirsiñiz ki, er bir terminniñ, er bir sözniñ bir luğat manası bardır ve ıstılah dedigimiz, terminologiya manası bardır. İşte, bid'at sözüniñ de aynı bu şekilde. Meselâ, sünnet sözü de bu şekilde añlatqan edik. Sünnet, yol demek. Amma diniy manada sünnet bu, Peyğamberimizniñ, soñki peyğamberniñ yolu manasındadır. Baqıñız, mında farqlılaşa. Bid'at da yañı meydanğa kelgen şey demek, bu luğatta. Ve Quran-ı Kerimde bu manada bid'at sözü qullanıla. Yani bid'at degen söz luğatta, diqqatıñıznı çekem, müsbet manada, er vaqıt yaramay manada qullanılmay. Bunıñnen alâqalı misallerni men sizge berecem. Terminologiya manasına kelgende, yani dinimizde ne manağa kelgende, kele, dep sorağanımızda, mında eki dane tarif, yani opredeleniye bermege mümkün. Birisi tar, ekincisi keniş. Yani alimlerni umumen eki gruppağa toplamağa mümkün. Birinci alim gruppasına köre, Bid'at bu, diniy bir tetbiqattır ki, Peyğamber Efendimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellemniñ, vefatından soñ meydanğa kelgendir ve onıñ maqsadı dinde bir şeyni lâğu etmek ya da dinge bir şey qoşmaq, kirsetmek manasındadır. Bu tarifke köre er bir yañılıq, Bu bir delâlettir, yani yoldan sapmaqtır ve diniy qanunnı boza ve dinniñ sıñırlarını bozmaqtadır. Ve bunıñ ile mucadele, yani küreşmek kerektir. Ekinci gruppa alimler ise şu şekilde bid'atnı tarif ete, bu, Peyğamber Efendimizden soñ meydanğa kelgen Ve insanlarnıñ yaşayışına kirip moda alına kelgen şeydir, deyler. Buña köre ise bid'atnıñ tarifi pek keniş olğan ola ve tek dinnen ya da diniy hususlarnen sıñırlı qalmay, körgeniñiz dayın, başqa tehnologiya yaki İlim inkişafı sayesinde meydanğa kelgen bütün şeyler, meselâ, maşna minmek, holodilnik qullanmaq olsun, yaki bir kostüm kiymek, palto kiymek, qalpaq kiymek ve ilâhre er şey bunlar, yani Peyğamber Efendimizniñ devrinden soñ meydanğa kelgen insanlarnıñ yapıp başladığı adet alına kelgen er şey bid'at olğan ola. Şimdi birinci tarifni men bir parça daa açacam, tariflerni izaatlaymağa tırışacam. Şimdi birinci tarifke köre bid'at bu diniy bir tatbiqat. Diqqat etiñiz, diniy bir tatbiqat, yani dinnen alâqalı olğan. Dinnen alâqalı olğan dedigim vaqıt siz emen iman ve ibadetlerni aqılğa ketireceksiñiz. Tamammı? İman ve ibadetlerni aqılğa ketireceksiñiz. Tamam. Yani, bunlar çünki dinniñ esasıdır. Demek ki, bu tarifke köre, bir şeyniñ ya da bir fikirniñ, bir tüşünceniñ, bir ideyanıñ bid'at olması içün ve demek ki, yaramay olması içün ve musulmanlarnıñ onen küreşmesi kerekli olması içün, Birincide, bu dinnen bağlı, yani iman ve ibadetnen bağlı olmaq kerek. Yani men sizge şartlarnı aytam, birinci şart. Ekincisi ise, bu dinge bir kirsetüv olmaq kerek, dinniñ iman ve ibadet saasına bir kirsetüv olmaq kerek. Yani nasıl olur dersiñiz? Meselâ, altıncı bir namaz vaqtı uydurmaq tayın. Ya da iman şartlarına doğru kelmegen bir şeyge inanmaq tayın. Men sizge misallerni daa soñ berecem, dinge kirsetüv. Şimdi bu fikirde olğan alimlerimiz, malikiylerden, men dört mezhep alimlerinden sizge sayacam bu fikirde olğanlarnı, İmam Malik, İmam Şatibi, hanefilerden, Bedreddin el-Ayni, Birgivi, şafiilerden, Beyhaki, İbn Hacer el-Asqalâni, İbn Hacer el-Haytami, hanbelilerden, Takiyuddin İbn Teymiye ve İbn Recep degen alimler. Körgeniñiz dayın, bütün dört mezhepten de bu bid'atnıñ bu manağa kelgenini qoşulğan fikirde olğan alimlerimiz bar. Demek ki, men bir daa bunı bir mündericesini çıqaram bütün aytqanlarımnıñ. Birinci gruppa alimlerge köre, bid'at bu, dinge qoşulıp, dinniñ sıñırlarını bozğan, iman ve ibadet saasınen alâqalı olıp, Peyğamberimizniñ vaqtında yapılmağan şey. Añlaşıldımı? Bunıñ ile alâqalı olaraq şunı aytmaq kerekmiz ki, bir halqnıñ örf-adetinen alâqalı olğan, demek ki, tedbiqat, praktika bunıñ tışında qala. Tamammı? Çünki bu alimler bid'atnıñ saasına kirgen hususlarnı iman ve ibadetnen sıñırlı tutqandır, ograniçeno tutqandırlar. Men sizge bir misal bereyim. Bu nasıl ola bilir? Meselâ, bir insan er kün saba belli bir kompleks uprajneniye yapa. Yani zarâdka. Saba tura, qollarını kötere, bilmem, egile, oturıp tura ve ilâhre. Eger de bir insan saba er kün saba namazını qılğan soñ, meselâ, saat yedilerde deyik, bu areketlerni yapsa, bu bid'at olurmı, olmazmı? Şimdi bunnen alâqalı alimlerimiz der ki, eger de bu insan bunı savluq içün bir uprajneniye yaki bir gimnastika olaraq yapsa, Bu bid'at olmaz. Peyğamberimiz bunı yapmağandır. Sahabeler de belkim bunı yapmağandır, saba saat yedide turup gimnastika yapmağandırlar. Tamam mı? Yani Peyğamberden soñ meydanğa kelgen şey. Amma bid'at saasına kirmez, çünki savluq içün yapıla, ibadet niyetinen degil. Diqqat etiñiz! İbadet niyetinen degil. Tamam mı? Fiziçeskiy uprajneniye, sağlıq içün, ebet. Amma eger de, eger de bu insan bu areketlilerni yapqanı vaqıt, olarnı bir ibadet niyetinen yapsa, ibadet olğanını tüşünip, Bu areketlerniñ tıpqı namaz dayın onı Allahqa yaqlaştıracağını tüşünip ya o şekilde inanıp yapsa ve onı yapmağa mecbur olğanını tüşünse, o vaqıt bid'at olur, dey. Tamammı? Meselâ, bazı vaqıt bazı insanlar bazı vaqıt bazı areketler yaparlar. İşte, oturıp bir meditirovat eterler, meselâ. Tamam. Ya da, bilmem, bir başqa böyle ibadet olacağına inanıp, tamam, bazı areketler yaparlar. İşte, eger bu niyetnen yapsa, o vaqıt olmaz ve bid'at saasına kirer, dey alimler. Bu fikirde olğan alimlerimiz şu hadislerge tayanmaqtadır, Eñ yaramay iş daa soñra uydurılğan iştir, uydurılıp ortağa çıqarılğan iştir, degen hadis Müslimde keçe. Ondan soñ, Er bir uydurılğan iş bid'attır degen hadis-i şerif bar Nesaide. Küllü bid'atin dalâletun degen hadis-i şerif bar, er bir bid'at yoldan çıquv, sapıqlıqtır degen hadis-i şerif bar ve ilâhre. Meselâ, hadislerden bir tanesi şu şekilde, Kim bizim işimizge, dinge ve yahut soñki peyğamberniñ mirasına alâqası olmağan bir şey soqsa, yañı bir şey uydursa, İşte, böyle bir yañı şiy terk etilmek kerek, o lâyıq degildir, degen hadis-i şerif bar. Eñ güzel söz Allahnıñ kitabıdır. Eñ güzel yöneliş yaki yol Peyğamberniñ sünnetidir. İşlerniñ eñ yaramayı bu dinde daa soñra uydurılıp dinge qoşulğan şeylerdir. Er bir dinde uydurılıp dinge qoşulğan şey bu sapıqlıqtır, dey Peyğamber Efendimiz. Müslimde bu hadis-i şerif keçmektedir. Bu birinci alimlerniñ delilleri edi. Endi ekinci gruppa alimlerge kelemiz. Onlar bid'atnı Peyğamberden soñ meydanğa kelgen er şeyni sayalar. Tamam. Peyğamber vaqtında yapılmağan ve ondan soñ meydanğa kelgen er şey bid'attır. Çünki Peyğamberimiz vaqtında yapılğan şeyler, bu, zaten Peyğamberimizniñ, demek ki, yapqan veya tasdıq etken şeydir, ondan soñ bu yañı şeylerdir. Yani Peyğamberimiz vaqtında olmayıp, daa soñ uydurılıp peyda olğan şeylerdir, derler. Ekinci gruppa alimler. Bu alimlerniñ içine kirgen İmam Şafii, Nevevi, İzzeddin bin Abdusselâm, şafiilerden, malikilerden, Şehabeddin el-Karafi, Zürkani, hanefilerden, İbn Abidin, hanbelilerden Ebul-Ferec İbnül-Cevzi ve ilâhre ve ilâhre. Şimdi olar da bir evvelki hadislerni delil ketireler. Amma bu gruppa, ekinci gruppa alimler de şunı añlaylar, olarıñ bergen opredeleniyesi, tarifi öyle bir keniş ki, insanlarnıñ yaşaması mümkün olmaycaq, eger menfiy manada alınsa. Onıñ içün olar bid'atnı ekige ayıralar. Deyler ki, bid'at eki türlüdir. Biz Peyğamberden soñ meydanğa kelgen er şeyni bid'at olaraq tarif ettik, amma bu demek degildir ki, bütün bid'atlar haram ve yaramay, olarnen küreşmek kerek. Biz pek keniş bir tarif, oçün şirokaya opredeleniye berdik. Onıñ içün insanlar, elbette ki, ilim, tehnologiya olaraq inkişaf eteler. Maşna, samolöt, bilmem, parohod, poyezd, er şeyler meydanğa kele. Bilmem, interneti, kompyuteri, planşeti ve ilâhre, ve ilâhre. Demek ki, bunlar episi bid'atmı ola? Yoq. İnsa, er bir halqnıñ özüniñ örf-adeti, farqlı bir tedbiqatı bar. Bunlar da episi bid'atmı? Yoq. Bid'atnı ekige ayıramız, ayırmaq kerekmiz, çünki halqlarnıñ, insanlarnıñ yaşaması pek qıyın olacaq, mümkün olmaycaq, ilim, tehnologiya, progress olmaycaq, dep tüşüneler ve bid'atnı ekige ayıralar. Deyler ki, şariatqa uyğun olğan bid'at bar, yañılıqlar yani bar, ve şariatqa uyğun olmağan yañılıqlar bar. Demek ki, onlar deyler ki, bid'at-ı hasene, yahşı bid'at bar, yahşı uydurılğan, yani yañılıqlar bar ve yaramay yañılıqlar bar. Bunıñnen alâqalı terminologiya farqlı ola bilir, bid'at-ı mezmume, bid'at-ı memduhe. Mezmume degeni, böyle yaramay dep sayılğan, bid'at memduhe maqtalğan, hasene yahşı, seyyi'e yaramay ve ilâhre ve ilâhre. Endi, deyler ki, deyler ki, bunıñnen alâqalı olaraq, bunıñnen alâqalı olaraq şu delillerge tayanalar. Hazreti Ömer, yani bu taqsimatnı ne içün yapalar alimler? Çünki delilleri bar, dokazatelstvoları bar. Dokazatelstvoları nedir? Hazreti Ömerniñ bir sözü, dokazatelstvo olaraq alalar. Bir de Peyğamberimizniñ hadis-i şerifi bar, onı da aytacam sizge. Peyğam, bir kere Hazreti Ömer Efendimiz Medinede böyle adeti üzre soqaqlarnı bir aylana. Öyle bir adeti bar edi, bilir ediñiz, halife olğanı vaqıt. Bir Kün aqşam Ramazan ayında çıqqanda camige kire. Camige kire, baqsa, insanlar teravih namazını episi ayrı-ayrı qılalar, öz başına. Olarnı episini toplay, öglerine Übey bin Kâbnı imam olaraq tayin ete. Baqıñız, imam reis tarafından tayin etilgenine de sözge delildir. Çünki Qırımda bazı vaqıt işitem ki, imamlarnı cemaat saylar ve ilâhre, Hazreti Ömer imamnı tayin ete ve cemaatnı toplay, bu imamnıñ artından teravih namazını qılacaqsıñız, dey. Soñ çetke çekile de, Feni'mel bid'atu, yani bu ne güzel yañılıq oldı, dep ayta. Tamam mı? Bundan areket etken alimler deyler ki, baqıñız, demek ki, bid'atnıñ episi yaramay degil, yahşı olğan da bar. Hazreti Ömer bir yañılıq meydanğa ketirgendir. Bu yañılıq nedir? Alimler farqlı körüşte, deyler ki, bekim teravihniñ cemaatnen qılınması ya da bekim teravihniñ 20 rekât qılınması şeklindedir, deyler. Tamam mı? Amma, Teravih namazlarınıñ camide cemaatnen beraber 20 rekât olaraq qılınmasını hanefi alimler bu Hazreti Ömerniñ tedbiqatına kelip tayandıralar. Tamammı? Delilimiz de bu şekilde. Bu bir. Ekincide, Peyğamber Efendimizniñ şöyle bir hadis-i şerifi bar. Men keçken vaazlarda da bunı zikretken edim. Peyğamber Efendimiz der ki, Men senne sunneten haseneten fe aleyhi ecruha ve ecru men amile biha. Kim güzel bir yol, güzel bir adet başlatsa, oña o başlattığı güzel işniñ sevabı yazılır. Ve ondan soñ oña baqıp bu güzel işni yapqan, devam etken insanlarnıñ de savabı bu güzel işni başlatqan birinci kişige yazılır, dep buyura. Ve men senne sunneten seyyieten, kim yaramay bir adet başlatsa ise, o vaqıt aleyhi vizruha ve vizru men amile biha, o yaramay işni başlatqan kişige em o işniñ günahı yüklenir, em de ondan soñ oña baqıp, bu yaramay işni yapqan kişilerniñ günahları da bu birinci olaraq bu işni peyda etken, ortağa çıqarğan insannıñ üstüne yüklenir, dey. Çünki o başlattı bu yaramay adetni. İşte bu hadiske kene de alimler baqıp derler ki, ha, demek ki, yahşı olğan bir şeyni başlatmaq bu güzeldir, savaplı, Peyğamberimizniñ zamanında yapılmağan olsa da, amma yahşı, savaplı, faydalı bir iş olsa da, kene de onı başlatmaq güzel, çünki Peyğamber onı maqtap añmaqtadır, deyler. Tamam mı? Ve onıñ içün bid'atnı ekige ayıralar. Ezan-ı şerif oqulsın, soñ devam etermiz, inşallah. Aziz cemaat, bir münderece çıqaram ve bitirem, inşallah, eki cümlenen. Demek ki, biz dedik ki, bid'at añlamaq, bid'at sözüni añlamaq müim, çünki bu sünnetniñ zıttı olaraq dinimizde qullanıla. Bunı yahşı añlasaq, sünnetni daa da yahşı añlarmız. Bu manada alimler eki gruppağa ayırıla. Birinci alimler aytalar ki, bid'at, bu Peyğamberimizniñ zamanında yapılmayıp, daa soñra peyda olğan ve dinnen alâqalı olıp, dinge kirsetüv manasına kelgen tüşünce yaki bir tedbiqat. Dinnen alâqalı olğan degende alimlerimiz bu iman ve ibadet saasınen alâqalı olğan şeylerdir derler. Ekinci gruppa alimler ise bid'at bu Peyğamberden soñ meydanğa kelgen er şey, dep aytırlar ve öyle olğan soñ ekige ayırmağa bunı mecbur olalar. Deyler ki, demek ki Peyğamberden soñ meydanğa kelgen er şey bid'at yaki yaramay degil, bid'atnıñ yahşı ve yaramayı bardır. Delil olaraq Hazreti Ömerniñ tedbiqatı ve Peyğamber Efendimizniñ bu kim yahşı bir adet başlatsa degen hadis-i şerifni delil olaraq ketireler. Biz deymiz ki, Bu bid'at olğan sözniñ umumen hadis-i şeriflerge baqqanda manası menfiy, yani yani negativnıy, yahşı degil. Onıñ içün onı ve hanefi mezhebinde de esas olaraq bu şekilde alınmaqta. Bid'atnı eki türlüge, eki şekilge ayırmaq degil de, birinci manada olaraq qabul etmek, demek ki, dinge kirsetüv manasına kelgen, iman ve ibadet saasınen alâqalı olğan, peyğamberden soñ uydurılğan şeyler, bunlar bid'at ve yaramay, bularnen küreşmek kerek. Bunlarnıñ tışında olıp, iman ve ibadet saasına alâqalı olmağan şeyler zaten bid'at olaraq almamaq ve añmamaq. Tamam? Bu insanlarnıñ ilim ve tehnologiya progressinen alâqalı olğan, elbette ki, farqlı bir tedbiqatlardır. İnşallah, biz kelecek vaazımızda kene de Quran-ı Kerimden bir qaç ayetler oqup, bu mevzunı daa da güzel aydınlatmağa ve misaller bermege tırışacaqmız, inşallah. Allahu Teala epiñizden razı olsun.